urang nang bedidiam bepadah, "Aku handak masuk surga," tapi bila lawan maulid bekumpulan kada katuju. Naudzubillah. Makanya jangan sampai nang kaya itu kita. Sebab Allah mengatakan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak." Kalau bukan karena engkau, wahai Muhammad, maka kada kuciptakan seluruh alam. Maksud daripada seluruh alam ngintu tadi, ya termasuk surga. Nah, bila ngini urang kada ada cinta di dalam hatinya kepada Rasulullah Nabi Muhammad, lalu handak masuk surga nang mana? Naudzubillah. Maka dari itu, ngini nang hadir, nang bungas-bungas, ngini pecinta-pecintanya Rasulullah seberataan. Amin ya Allah. Ah, bujang-bujang jar. Habib doakan mudahan lakas dapat jodoh ya. Amin ya Allah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, Habib tadi disuruh, "Bib, Bib, bekisah, Bib, bekisah." Jadi Habib bekisah sedikit ya. Bekisah sedikit. Pernah satu kali ketika Rasulullah dalam keadaan sakit, pas haratan sidin sudah sepuh. Sudah sapuh, sudah uyuh sidin. Umur 60-an. Itu sidin mengumpulakan seluruh sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat dikumpulakan lawan sidin. "Ayo bekumpulan berataan, bekumpulan berataan. Ulun handak membayar kisos ulun di dunia." Sapa di antara kalian-kalian seberataan nang suah ulun sakiti, jar Rasulullah. Diulang-ulang terus perkataan. Adakah di antara kalian nang suah ulun sakiti? Ulun handak banar mambalas kisos ulun di dunia sebelum kisos ulun kaina dibalas di akhirat. Karena balasan di akhirat lebih sakit dibandingkan balasan di dunia. Diulang-ulang, diulang-ulang. Sampai ada satu orang yang bernama Ukasah radhiyallahu an, itu Ukasah maacungakan tangannya. "Ya Rasulullah, ulun ingin membalas kisos di dunia. Ulun suah ketika di dalam peperangan, ulun dicambuk, dipacut. Apa jar urang Banjar nyambatnya, dipukul itu nah. Apa jar urang Banjar? Supaya pian paham kisahnya, makanya Habib betakun. Kaya nang dipukul, dicambuk. Nah. Di apa? Dihambat. Nang pakai pacut tu nah. Nah, apa dihambat? Ulun, ya Rasulullah, pernah pian apa? Pian hambat. Iya, berarti dihambat berarti ya. Ulun suah pian hambat, ya Rasulullah. Ulun handak banar wahini, ulun handak mahambat pian. Iya, dihambat. Rasul betakun, "Pabila ulun mahambat?" "Ketika di dalam peperangan, ya Rasulullah, pian mahambat ulun. Ulun handak wahini, ulun handak mahambat pian. Ulun haratan takana hambat, sakit banar." Oh, kaya itu kah? Iya, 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 jar Rasulullah. Hadang, hadang, hadang. Disuruh sahabat maambil apa, hambatan. Iya, hambatan. Ngarannya hambatan ya. Disuruh maambil hambatan. Ambilakan hambatan nang rancak ulun pakai di dalam peperangan, di dalam rumah. Akhirnya ada sahabat maambilakan hambatan tadi. Dikatuk rumah Rasulullah. Sampai ada nang membukakan lawang, bapadah, "Ada apa pian mencari hambatan-hambatan?" Iya, hambatan bujur kada bahasa hambatan. Daripada Habib sampaiakan hambatan-hambatan kada paham. Sabab Habib bila nang beceramah di Banjar tarus itu cambuk jar urang. Makanya Habib betakun bila di sini bahasanya napa? Apa? Hambar. Jadi supaya paham daripada Habib bekisah kena sekalinya dia paham apa nang dikisahakan jar. Baik kada usah bekisah. Betakun gasan apa hambatan ini? Abah ulun wahini garing, sudah sepuh. Gasan apa? Abahmu handak membalas kisosnya di dunia kepada Ukasa. Nangis anak Rasulullah, putri Rasulullah. Purunnya urang itu handak mahambat abah ulun. Purunnya diunjuk, dibawa cambuk tadi, diberikan kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, ini hambatan nang biasa pian pakai di dalam peperangan. Diunjuk tadi hambatan kepada Ukasa, wahai Ukasa, ngini nah cambuk nang biasa ulun pakai. Cambukakan hambatan ngintu tadi lawan ulun sepuas-puasmu. Nang penting kau ridha dengan apa yang pernah kulakukan. Karena aku kada hindak sampai aku dibalas di akhirat. Karena balasan di akhirat, naudzubillah, sakitnya kayak apa. Aku kada hindak. Di situ para sahabat-sahabat nang mendengar Rasulullah mengatakan nang kaya itu, banyak nang menangis. Kenapa? Kada purun sampai Rasulullah dihambat tadi. Ada nang berdiri sahabat Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, itu Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Ya Rasulullah, jangan sampai kau dihambat. Jangan sampai. Wahai Ukasah, hambatakan ngintu hambatan ya kepadaku sepuas-puasmu, jangan sampai kau hambat hambatan itu kepada kekasihku Rasulullah Nabi Muhammad. Hambatakan gasan ulun." Di situ Rasulullah mengatakan, "Wahai Abu Bakar, duduk, duduk, duduk ikam. Duduk, kada usah uumpatan urusanku. Duduk, duduk." Menangis Sayyidina Abu Bakar. "Kenapa ya Rasulullah? Biarakan ulun nang takena hambatannya. Jangan pian, jangan. Hambatakan di ulun haja." "Kada, kada, kada. Biar aku nang takena." Menangis Sayyidina Abu Bakar sambil mengatakan, "Ya Rasulullah." Kada lawas berdiri lagi Sayyidina Ali karamallahu wajh, minantu sidin, sambil sidin mengatakan, "Wahai Ukasah, jangan sampai hambatan ngintu takena kepada mintuha ulun. Jangan sampai. Aku tidak ridha kalau sampai hambatan ngintu takena kepada Rasulullah." Jawaban Rasulullah sama dengan jawaban nang dijawab kepada Sayyidina Abu Bakar. Sambil mengatakan, "Wahai minantuku nang bungas, duduk engkau. Kada usah uumpatan." Menangis Sayyidina Ali. Kada lawas lagi berdiri cucu Rasulullah, Sayyidina Hasan beserta Sayyidina Husain, sambil mengatakan, "Wahai Ukasah, ulun adalah cucu daripada kakek ulun Rasulullah Nabi Muhammad. Rasulullah mengatakan, siapa yang menyakiti cucunya, sama artinya menyakiti kai ulun. Kai ulun mencintai kepada ulun. Maka dari itu, wahai Ukasah, cambukakan itu cambuk kepada ulun." Jawaban Rasulullah sambil kurihing, "Wahai dua kelopak mataku, duduk, duduk engkau nak, duduk, duduk. Jangan sampai kau terkena cambuk ngintu tadi." Menangis cucu Rasulullah Sayyidina Hasan beserta Sayyidina Husain melihat kainya pacangan handak terkena hambatan itu tadi. Jangan sampai aja. Jawaban Rasulullah, "Wahai Ukasah, ayo. Wahini hambatakan itu tadi, cambukakan tadi kepada ulun, kepada aku. Nang penting kau ridha dengan apa yang pernah kulakukan." Jawaban Rasulullah kaya itu. Itu apa lagi jawaban daripada Ukasah? Ukasah masih mengatakan, "Ya Rasulullah, bila ulun menyambukakan, mahambatakan ngini hambatan kepada pian, sedangkan pian wahini dalam keadaan memakai jubah, memakai gamis dengan sangat lengkap nang kaya itu, tentu kada sama rasanya dengan hambatan nang pernah pian hambatakan tadi tekena ulun ketika peperangan. Ulun dalam peperangan, ya Rasulullah, dalam keadaan kada memakai baju. Sedangkan pian wahini memakai jubah pian sangat lengkap, tentu rasanya kada sama." Di situ sahabat tambah lagi banyak nang menangis. Ini pacangan dipacul bajunya Rasulullah. Kaya apa? Purun banar ngini Ukasah. Dipacul jubah Rasulullah, diandak gamis sampai tertinggal baju dalam Rasulullah, sambil mengatakan Rasulullah kepada Ukasah, "Wahai Ukasah, ayo cambukakan, hambatakan tadi lawan ulun. Yang penting kau ridho dengan apa yang pernah kulakukan." Dijawab lagi lawan Ukasah, "Ya Rasulullah, ketika ulun terkena cambuk, ulun dalam keadaan memakai baju. Ayo buka dulu baju. Baju pian bukakan. Baju pian buka. Hanyar ulun mahambatakan." Sampai diangkat baju Rasulullah sehingga terlihat kulit Rasulullah yang sangat sempurna. Karena makhluk nang paling mulia, nang paling sempurna adalah Rasulullah Nabi Muhammad. Ngintu masih dijawab, "Ulun kada memakai baju." "Ayo buka dulu baju." Sampai diangkat baju Rasulullah. Di situ sahabat banyak nang siupan. Kenapa? Kada purun. Apakah ngintu cambuk dicambukakan? Kada. Cambuk ngintu tadi dibuang lawan Ukasah. Hambatnya tadi, hambatan tadi dibuang lawan Ukasah. Dipeluk kulit Rasulullah sambil menangis. Ukasah mengatakan, "Ya Rasulullah, seandainya ada satu nyamuk atau satu lalat nang menempel di kulitmu, aku rela, ya Rasulullah, nyawaku demi satu gigitan nyamuk. Ketika aku, ya Rasulullah, terkena cambuk, terkena hambatan darimu, aku melihat kulitmu yang sangat mulia. Aku ingin, ya Rasulullah, menempelkan kulit ulun nang hina ini dengan kulitmu, ya Rasulullah." Sambil dipeluk kulit Rasulullah sambil menangis. "Karena, ya Rasulullah, bila ulun masuk ke dalam surga, tentu kada sama surga ulun dengan surga pian, ya Rasulullah. Kapan lagi, ya Rasulullah, ulun bisa menempelkan kulit ulun dengan kulit pian?" Sambil nangis. Di situ Rasulullah langsung mengatakan kepada seluruh sahabat nang hadir, nang disangka urang ngini pacangan handak nyambuk Rasulullah, padahal kada menyambuk. Kenapa? Handak sambil memeluk, menyium Rasulullah. Itu Rasulullah mengatakan kepada seluruh sahabat, "Wahai sahabat-sahabat ulun, bila ada di antara kalian seberataan nang handak tahu siapa nanti nang ada di dalam surga, lihatlah Ukasah. Betapa cintanya inya lawan ulun. Sampai-sampai inya di dalam perang, inya mengatakan inya terkena cambuk gara-gara melihat kulit ulun handak mencium, kaya itu aja. Sedangkan kita nang hadir di tempat ini, makanya bila kita hadir di majelis atau di mana ada tuan guru, ada habib, handak banar besalim, handak salaman. Kenapa? Karena kita handak bekumpul, mudahan ulun kena di surga lawan sidin. Kada supan. Sedangkan ngini ada urang tambah kada mehirani. Naudzubillah. Lawan guru, kena ada khol guru sapa, ada habib sapa, ada khol, kada hadir. Terus inya handak bepadah, aku kena di surga lawan sidin. Sedangkan di dunia haja inya kada menampaiakan bahwa inya adalah pecinta daripada para makhluk Allah yang dimuliakan. Maka dari itu, pian bila ada acara di maulud di mana haja, jangan pernah kita pandang bulu. Sapa haja nang meundang pian maulid, bila pian kawa hadir, hadir. Kenapa? Bukti kita cinta kepada Rasulullah Nabi Muhammad. Menjadikan ini bukti kita cinta lawan Rasulullah nang kawa kita tampaiakan gasan seluruh makhluk Allah. Nah, ini nah bukti ulun bahwa ulun hadir maulid. Kada kaya di wadah Habib, bila di wadah Habib lah, bila di wadah Habib, bila di wadah Habib. Tapi kada tahu bila di sini ya. Bila di wadah Habib rajin bila handak hadir ada acara maulid atau acara majelis atau acara maulid, rajin nang dilihat betakun dulu, Habib sapa nang datang jar. Guru sapa nang datang. Bila nang datang Habib atau guru nang terkenal, hanyar urangnya hadir. Tapi bila nang acaranya kadada nang hadir, cuma bubuhan tetangga-tetangga nang di kanan kiri, rasa koler aku nah jar. Bila di wadah Habib rajin kaya itu. Di sini kaya itu jua kah? Hah? Mudahan kada kaya itu ya. Mudahan kada kaya itu. Bila di wadah Habib rajin kaya itu. Rajin ditakunakan dahulu. Sapa nang meundang, sapa nang meundang jar. Bila nang meundang rajin urang sugih, wah nang datang banyak. Kenapa? Wadainya nyaman di situ jar. Nang disuguhakannya, wah nyaman makanannya. Nang hadir banyak. Tapi bila nang hadir, kena ditakuni dulu. Acaranya di mana? Acaranya di situ. Wah, paling wadai-wadai biasa jar. Nang datang sedikit. Bila di wadah Habib kaya itu kaya biasanya. Di sini kada kaya itu kalo? Kada. Kada ada apa kada sedikit? Hah? Kada sedikit ya. Ada sedikit. Mudah-mudahan nang sedikit tadi dibukakan hatinya lawan Allah sehingga hadir lawan kita. Kena ini bukti kita kepada Rasulullah Nabi Muhammad. Nanti kita kumpul di dunia kaya ini, nanti kumpul juga di surga bersama Rasulullah Nabi Muhammad. Maka dari itu hadirin, jangan pernah kita kada hadir bila ada acara maulud. Rabbi faj'al mujtama'na ghayatul husnul khitami. Ya Allah, muliakanlah nang hadir di tempat ini bibarkati Rasulullah Nabi Muhammad. Maka dari itu ya Allah, jangan sampai Kau tidak catat ini bukti bahwa cinta kita kepada Rasulullah Nabi Muhammad. Rabbi faj'al ya Rabb, Rabbi faj'al ya Rabb, Rabbi faj'al mujtama'na ghayatul husnul khitami, wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisami, wakrimil arwaha minna bil liqa khairil anami, wablighil mukhtara anna min salatin wa salami. Bila ada di dalam kisah Habib nang Habib kisahakan, jangan disambat Habib beceramah ya, Habib kada bisa beceramah. Bila ada nang dikisahakan lawan Habib tadi kisahnya bujur, bujur apa nang dikisahakan Habib itu bujur tadi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ada nang Habib kisahakan tadi kisahnya ada nang salah atau menyinggung, Habib mohon maaf sebesar-besarnya ya. Nah, dapat di sini nang dapat Habib sampaikan, salah khilaf mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalina wal akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taghfiru bihad dunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala ali wa sahbihi wa man ilaihi mansub. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر لي يا رب، رب اغفر لي يا رب، رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.